Shalom ma hubanta haganupan. Selamat mandihuti ibadah ma bani hita na roh hu gereja on. Sonai homa, selamat beribadah ma bani hita na mandihuti melalui YouTube i rumahta be. Selamat bagi na mandihuti i rumah. Ibadahta sadari on boi ma ibuka melalui YouTube na mandihuti i rumah. Tarpuji ma Tuhan Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, na totap mangkaholongi kuria-Ni. Ibadahta sadari on ai ma pesta tuntunan paroh ni Tonduy Napansing, ai ma Pentakosta paduahon. Topik ibadahta itompa marhitei Tonduy Napansing. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangindianon na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolon pakon marsipatoguhon ampa marsipardiatean mandompakkon parutolon ni goluh. Ase pasisir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadahta ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur, laho mamuji Tuhan. Buka hita ma kebaktianta, sonari ibere nami saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding ni Haleluya nomor 87, bait 1 pakon bait 2. Hagogohon ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai domma iuseihon hubagas uhurta holong ni uhur ni Naibata marhitei Tonduy Napansing, na dob binereni banta. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tonduy Napansing, tarima kasih ma sombahkononnami hu Bamu, marhitei parrohMu, ipajongjong Ham do kuriaMu i tanoh on, na gabe hatatalar ni angkula ni Kristus. Sai sorap ma hagogohonMu in humbannami bei, ase ibobai hanami hubani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Togu Ham ma hanami haganup, ase lambin orot hu Bamu, ibagas haporsayaon na sintong, anjaha marmalas ni uhur hanami pasangapkon Ham. Amen. Ham o Tonduy Napansing in, masuki uhurnami be, papansing uhurnami. Mandoding hita humbani doding ni Haleluya, nomor 80, bait 1 pakon bait 2. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Mateus bindu 22, mamungkah ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu manjalankon hata-Mu ai. Amen. Sai sondangkan ma holongni das bai hagoluhan in, ase haganup pardosa ipaluah Naibata. Mandoding ma hita humbani doding ni Haleluya nomor 350, bait 1 pakon bait 3. Bani bait patoluhon, riap ma hita jongjong. Jalo hanami pasu-pasuMu in, marhitei horja na hinahorjahon ni tangan nami. I tongah-tongah nami, buei hahurangan bani haporluhan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhan pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami humbani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do iparangur-rangur hanami sinadongan nami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do itutup hanami panonggor nami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dousa nami in. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon hahurangan nami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangan nami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dousa nami. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, AnakNi in do hita humbani sagala dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Mandoding use hita humbani doding ni Haleluya nomor 352, bait 1, bait pakon bait 3, Tapi Hubotoh Janah Porsaya, bani gogoh-Ni pakon kuasa-Ni. Ai iparorot do tong goluhku, das bai parujungan in. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Kolose bindu 1, mamungkah humbani ayat 15 das hubani 23. Anjaha Ia do usihan ni Naibata na so taridah in, na parlobei tubuh humbani sagala na tinompa. Ai marhiteihonSi do itompa haganup, na i nagori atas ampa na i tanoh on, na taridah pakon na so taridah, atap paratas pe ai, atap harajaon, atap gomgoman, atap kuasa. Haganupan ai itompa marhiteihonSi anjaha marhadopan hu Bani. Parlobei do Ia humbani haganup, anjaha haganupan in marhiteihonSi do torus adong. Ia do ulu ni badan in, in ma kuria in. Ia do parmulaan, na parlobei tubuh humbani na matei, ase Ia na parlobei bani haganup. Ai ibagas Ia do itontuhon Naibata marianan hagogokni in. Anjaha padear haganup marhiteihonSi bani diriNi, na i tanoh on age na i nagori atas, dob ipajongjong damei marhitei darohNi na madurus in bani hayu pinarsilang. Anjaha nasiam na daoh hinan anjaha munsuh marhitei paruhuron ampa horja hajahaton, ipadear Jesus nuan ibagas daging hajolmaonNi, marhitei parmateiNi, laho pajongjongkon nasiam ase pansing, lang dong sihataon, anjaha sipinsangon i lobei-lobeiNi. Asal ma marianan nasiam jonam anjaha toguh ibagas haporsayaon, anjaha lang ra mosor humbani pangarapan na binogei nasiam ibagas Ambilan Na Madear, na binaritahon bani haganup na tinompa, na i toruh ni langit. Anjaha ahu, si Paulus, do gabe siparugas bani in. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Bere Ham bai uhurnami hapintaron hu Bamu, ase ibotoh hanami marpangabak hu Bamu. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani doding ni Haleluya, bait 1 pakon bait 2 pakon bait 4. Bani bait 4, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni in, haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhan hata-Ni in. Paima itangar hita hata ni Tuhan na ipadaskon Bapak Pendeta Hamonangan Sinaga, mandoding hita humbani doding ni Haleluya nomor 407, bait 1 pakon bait 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni in, haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni in. Holso haganupan mampu, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan, holong na totap, rap mangolobkon goran-Ni. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do i. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hata-Ni. Holso haganupan mampu, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan, holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, Bapa na bujur, na mambere Tonduy-Mu bennami, mangkasomani hanami, ase boi hanami mandalankon goluh nami domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani na ipaino Ham tongon Tonduy-Mu in bennami haganupan, gabe boi hanami Tuhan, anak na hinarosuhkon ni Bapa i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Tuhan, sadari on sihol ma hanami manjalo hata-Mu, sai pargogohi Ham ma hanami, Ase hata-Mu na sihol jaloon nami, Tuhan, manggoluh homa ibagas diri nami. Mamboban hanami manggoluh domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih ma, Bapa. Jalo Ham ma hanami ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Horas ma banta ganupan. Iya, horas ma bani nasiam na i rumah tene. Hata ni Tuhan banta ibagas sadari on ai ma humbani Pasalmen 104, ipungkah humbani ayat 24 das hubani 35. Hubasahon bani bahasa Indonesia Mazmur 104 ayat 24 das hubani ayat 35. Demikian firman Tuhan. Betapa banyak perbuatan-Mu, ya Tuhan. Sekalian Kau jadikan dengan kebijaksanaan, bumi penuh dengan ciptaan-Mu. Lihatlah laut itu, besar dan luas wilayahnya. Di situ bergerak tidak terbilang banyaknya binatang-binatang yang kecil dan yang besar. Di situ kapal-kapal berlayar dan lewiatan yang telah Kau bentuk untuk bermain dengannya. Semuanya menantikan Engkau supaya diberikan makanan pada waktunya. Apabila Engkau memberikannya, mereka memungutnya. Apabila Engkau membuka tangan-Mu, mereka kenyang oleh kebaikan-Mu. Apabila Engkau menyembunyikan wajah-Mu, mereka terkejut. Apabila Engkau mengambil roh mereka, mereka mati binasa dan kembali menjadi debu. Apabila Engkau mengirim roh-Mu, mereka tercipta, dan Engkau membaharui muka bumi. Biarlah kemuliaan Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Biarlah Tuhan bersukacita karena perbuatan-perbuatan-Nya. Dia yang memandang bumi sehingga bergetar, yang menyentuh gunung-gunung sehingga berasap. Aku hendak bernyanyi bagi Tuhan selama aku hidup. Aku hendak bermazmur bagi Allahku selagi aku ada. Biarlah renunganku manis kedengarannya kepada-Nya. Aku hendak bersukacita karena Tuhan. Biarlah habis orang-orang yang berdosa dari bumi, dan biarlah orang-orang fasik tidak ada lagi. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Haleluya. Ai ma das ni tene topikta bani sadari on bani Minggu Pentakosta paduahon. Ai ma itompa marhitei Tonduy Napansing. Kita baca ayat 29 sama 30, pasal topikta ai. Apabila Engkau menyembunyikan wajah-Mu, mereka terkejut. Apabila Engkau mengambil roh mereka, mereka mati binasa. Apabila Engkau mengirim roh-Mu, mereka tercipta, dan Engkau membaharui muka bumi. Bani Kejadian, 1 Musa, isobut do Tonduy Naibata, Roh Allah melayang-layang. Ya. Ketika Allah mau menciptakan ciptaan-Nya tongah-tongah ni goluh on. Iya, hita ganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, sonai nasiam na i rumah. Hupungkah ambilanta on marhiteihon ni sada cerita. Jadi adong sahalak parjuma. Na dong kobunni, ya, dong gadung ibagas ibaen. Dong sipanganon-sipanganon na boi ipake, pepaya, segala macam. Jadi, Bani sada panorang agak sangsi ma parjumaon. Mase moru gadungkon sada-sada. Kira-kira sonai ma nini tene. Jadi asal laho tong bana girah sogot pagi-pagi bana hu jumani, dong tong na mago, dong tong na losok gadung ni on. Ih, ope bagu do gadungkon do. Dokah-dokah marpikir ma ia, ah, nai pe hutorih ma nani holi ise do mambuat on. Halani pikir bana selalu do borngin mago gadung on, borngin-borngin tongon, coba bana ma laho mangidah ise do tongon mambuat gadung kai tong borngin-borngin. Ididah ma sahalak bapa mangumpat gadung ni on, nanget ibuat bana. Dikuasai potong ni, dikuasai laho ia. Sada do tongon gadung on ibuat. Gabe heran ma parjuma on, dohor do namin bana mangidah, itangkapkon pe namin panorang ai, na manangko ai boi do. Iya. Tapi heran bana, ih, bena hanya beon do ma sada gadung tene. Ibuat tong borngin-borngin, mardia do horja ni beon. Ah, hupaihut-ihut ma bana nini. Ipaihut ma sahalak on laho huja do ia mulak. Ya, ipaihut ma ia nanget-nanget. Dok sai torih ma, das ma panangko gadung on i rumahni. Ya, rumah ningon, tapi sopo-sopo do. Jadi tingki das konsi bana ijai, tor tartangar ma sora humbagas, sora malas ni uhur. Masak ma, masak ma gadung on, ase mangan hita nini. Itolini ma sonai agi. Ido tene do. Anggo bani basi malum mungkin tarate-ate ma ompungan ni gadung on, ididahni ma na masak ai, na laho ipangan sidea do hape tongon gadung ni hubuat ai nini. Mulak ma ia. Mulak ma ia hujai, halani lang sahap be marah ia da, halani ididahni laho ipangan ni sada tetangga do hape gadung ai. Anakni pakon inang i rumahni, marmalas ni uhur sidea ididah tingki ibuat gadung ai, lang sahap be bana marah be. Mulak ma ia, marpikir ma ia i dalan, torus marpikir ma i dalan, das hu rumah. Ibagas pikir-pikiranni, patarni, iboan bana ma boras hu rumah ni na manangko gadung on. Ya. Mamboan boras sekaligus mantes. Ya. Iboan ma boras, dok sai ibaen ma hu rumah ni na manangko gadung on. Dok sai mulak ma ia hu juma. Marbuni ma use i juma ia, ipardiatei ma. Roh pe nani ambe atap lang nurni. Pardiatei ma, lang be tongon roh ambe ai mambuat gadung ai. Ya. Tarlungun ma pangahapni. Ah. Tene. Untuk haporluanni do haganupan na binuat ni ai gadung ai. Ase malas ma uhurni tingki mamberehon boras ai. Halani memang lang adong jiwa panangko ibagas na pambuat gadung on, tapi halani susahni ma ra tene, ase ihorjahon haganupan ai nini na mambere boras on. Malas ma uhurni, bere ma boras ai, boi ma sidea mangan use. Hupungkah ambilanta on bani cerita ai. Halani na sihol patugahonta marhiteihon ni ambilan sadari on. Age pe domma isobut ambilanta bani pamazmur on, na porlu be nokon isobut ni bahwa Tuhan menciptakan kita dengan Roh-Nya. Ya. Pada kita. Berarti Roh Allah diam di dalam diri ta on. Roh ni Naibata diam dalam diri kita. Dalam pemahaman kita yang sederhana, Roh Allah itu adalah berarti roh kebaikan. Boh roh na bujur, roh na jenges. Halani adalah Tonduy ni Naibata. Maka seyogianya, seyogianya tidak ada manusia yang tidak baik sebenarnya. Karena dia didiami oleh Roh Allah. Ya. Sonai ma sederhanata marpikir. Sonai ma hita mangarusi sebuah kesederhanaan ketika Tuhan menciptakan kita dengan Roh-Nya. Tuhan menciptakan manusia dengan roh. Dengan Roh Allah. Ya. Baiklah kita ciptakan, juga disebut, baiklah kita ciptakan manusia seperti gambar kita. Seperti kita. Bani Kejadian pe dengan sebuah roh Allah yang melayang-layang untuk menciptakan semua ciptaan ini. Semua itu bekerja di dalam Roh Tuhan. Maka sederhana saja kita melihat bahwa seyogianya manusia itu adalah manusia yang berbuat baik, yang melakukan terbaik. Buah daripada Roh Allah yang hidup di dalam diri kita itu adalah sebuah perbuatan baik. Ya, jadi kalau anggo songon na roh tondi-tondi na legan ibagas uhur on, perlu dipardiatei hita, kira-kira ada apa? Aha na terjadi hubanta sehingga ai na roh? Lang Tonduy na mambere gogoh hubanta laho mangere pekerjaan ai. Dan Tuhan Allah di dalam memelihara kita dan seluruh ciptaan-Nya, nokkan isobut ijon, naha tongon ciptaan ni Naibata luar biasa besarnya laut dan luar biasa Lewiatan, itu adalah binatang besar katanya. Itu adalah ciptaan Allah. Dia bisa memelihara itu semua. Dia bisa memelihara ciptaan Allah semua. Ase bani panorang penciptaan, Tuhan menciptakan semua apa yang dibutuhkan manusia. Isiapkon ma lobei iananni, isiapkon ma lobei tempat, dob ai isiapkon ma panorang, apa, panondang, dob ai isiapkon ma sipanganonni i darat, dob ai isiapkon ma sipanganonni i laut, siapkon haganupan, baru ma iciptahon manusia. Itu artinya Allah memberikan sebuah kesempurnaan kepada manusia di dalam penciptaannya. Melalui semua ciptaan itu disiapkan haganupan. Ya. Makanya disebut, ketika Engkau memberikan makan, mereka memungutnya. Ya. Karena memang Allah menciptakan, tidak hanya menciptakan, tapi Dia memelihara semua ciptaannya, termasuk manusia. Haganupan ai, ai ma horja Tonduy na ibagas Tuhan in. Halani ai, pertanyaan kita, kenapa sekarang susah sekali dengan kondisi itu? Kenapa dunia ini rusak? Kenapa semua hancur? Tentu karena manusia-manusia itu tidak lagi hidup di dalam roh. Kalau kita baca ayat 35, bani panorang pemazmur on pe domma isahapkon ai, ya. Biarlah habis orang-orang berdosa dari bumi ini. Dan biarlah orang-orang fasik tidak ada lagi di dunia ini. Halani ai do pasidahon ai. Halani ai do mambahen ciptaan Tuhan na jenges, nokkan ia ciptaan Tuhan yang dilakukan dengan roh tadi, yang begitu luar biasa tadi, na ipelihara Tuhan homa jenges homa, ibere haganupan na dear porlu hujai, ya. Tapi ada orang-orang yang tidak tinggal dalam roh, merusak itu semua demi kepentingan diri dan demi kepentingan kelompok. Ya, jadi sebuah pelajaran banta marhitehon ni ambilanta sadari on, ya, hiduplah tetap di dalam roh itu, supaya pekerjaan kita di dalam roh itu berbuah dengan manis di tongah-tongah ni pargoluhan on. Kita diminta Allah untuk menyatakan kehendak-Nya di dalam hidup kita ini. Kehendak Allah. Sonaha mangkorjahon kehendak Allah ai, kembali kita kepada persoalan kita tadi. Bagaimana kita hidup dan bekerja dalam roh tadi. Kalau kita hidup dan bekerja dalam roh, maka kehendak Allah tadi akan bisa kita lakukan di tengah-tengah kehidupan ini. Hita haganupan na hinaharga ni Tuhanta Jesus Kristus, hupungkah do hona cerita ai mau menganalisa. Karena kadang-kadang kita kalau terjadi sesuatu dalam kehidupan kita, songon misalnya hamagoan gedung ai, mungkin kita sudah emosi. Mungkin marah do hita, ise do mangaloi gedungkon gani, dob konsi dapot bahana, oh, ho do hape tene ni on. Ra do ipokpok atau kia ditangkap. Tapi ketika Roh, itulah perbedaan ketika Roh yang bekerja dalam diri kita, akan ada sebuah perbedaan perilaku hidup. Akan ada sebuah perbedaan di dalam tindakan kehidupan kita daripada kehidupan manusia yang beringas. Seperti tadi kita lihat orang-orang fasik tadi, orang-orang berdosa tadi, yang menghancurkan ciptaan Tuhan, yang menghancurkan semua yang tidak baik dalam kehidupan kita ini. Ididah ma dengan sebuah pertanyaan dalam hati, aha do na masa bani na salak on? Mase manangko ia? Baik itu dari koridor yang kecil sampai koridor yang besar, pencuri selalu punya alasan, mase manangko bana. Halani aha do ai? Pasti ada sesuatu yang dalam dirinya. Ase sonon, ase sonon, ase sonon. Adong na manangko bani konteks yang kita sebut tadi dalam cerita kita awal untuk sebuah kehidupannya. Tapi sudah ada sekarang yang banyak sekali mencuri untuk kesenangan pribadinya. Ya. Hari ini kita diingatkan kembali, ingat, hita itompa marhitei Tonduy, janah hinajenges ni goluhta on pe itompa marhitei Tonduy, maka pake ham ma Tonduy ai ibagas goluhmu. Agar buah-buah tadi, ya, buah-buah ni Tonduy ai, agar apa yang dipelihara Tuhan dalam kehidupan kita bisa terwujud di tengah-tengah goluhta sebagai halak-halak na porsaya na manggoluh ibagas Tonduy. Ya. Silahkan untuk melihat ke dalam kehidupan kita masing-masing. Silakan untuk merevisi kehidupan kita kalau tidak yang benar yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Manusia dicipta untuk kehendak Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Ase, selamat Pentakosta ma hubanta. Ingat bahwa Tonduy Naibata ada dalam diri kita, na laho mampargogohi, mangajari hita mangkorjahon na madear i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani idop ni uhurMu Tuhan na ipondos Ham hubennami marhiteihon ni hataMu na ijalo hanami sadari on. Sai andohar ma tongon Tuhan, boi hanami manggoluh domu hubani harosuh ni uhurMu. Lang selalu emosional. Lang harosuh ni dunia on na totap taridah ibagas pargoluhannami. Tapi sonaha do hanami manggoluh hubani harosuh ni uhurMu, marhiteihon ni TonduyMu na mangajari hanami i tongah-tongah ni pargoluhannami on. Tarima kasih ma Tuhan bani hataMu, sai manggoluh ma hanami domu hubani harosuh ni uhurMu na taridah ai bani pargoluhannami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Nini sonon: Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakean na pansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. nari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatupa hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni on, o Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Jesus Kristus na marhotak i nagori atas, domma ipasaut Ham bagah-bagahMu hubani kuriaMu marhitei na isuruh Ham TonduyMu na pansing, laho mangkasomani, mangajari janah marmaloi hanami. Marmalas ni uhur do hanami mardingat pansarihononMu bennami. Urupi Ham ma hanami ase tongtong gabe sipambalosi hu Bamu, janah mangkorjahon haganupan harosuh ni uhurMu. Sondangi janah rahut Ham ma hasadaonnami, ase marbuah goluhnami na gabe hasaksian hubani hasoman na lape mananda Ham. Balosi Ham ma tonggonami on ibagas Kristus Jesus. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai botoh nasiam, sedo na soya harajaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amen.